Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini, akka d-tettwalim, n wass n 4 décembre 2022, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-awiɣ isallen n wass-akini, ad nerr lwelha ɣef kra n tlufa, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, mbeɛd imi i terbeḥ iḍelli, akken teẓram, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Paradou. Tura, bien sûr, imsebɣiyen n la JSK ḍemɛen ad tkemmel deg ubrid akini, ladɣa imi tesɛa timlilit iḍelli d timlilit n leɛḍil, ass n larebɛa yakini, d timlilit nettat akked larebɛa, akken tt-id-yura winna, yenna-yas ad nurar contre larebɛa, ass n larebɛa ɣef 4 tmeddit. Donc, neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad tkemmel deg ubrid akini i d-tewwi, degmi i terbeḥ iḍelli, lmeɛna-s ilaq ad terbeḥ i temlilit i d-itteddun, nettat akked larebɛa, xas larebɛa, umbeɛd ad wen-d-fkeɣ kra n les statistiques ɣef terbaɛt akini d wara tura n la JSK, elle est coriace, akken qqaren, ad wen-d-fkeɣ kra n les chiffres ɣef le parcours-ines degmi tebda tilɣuɣa ar tura. Texdem des résultats meilleurs, attan deg umkan wis 8, u diɣenni terbeḥ aṭas n temliliyin, terbeḥ rebɛa temliliyin nettat, texṣer tlata, texdem tlata les matchs nuls, u tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, attan deg umkan wis 8 s 15 tneqqiḍin, turar kan 10 temliliyin, xuṣṣent-as snat temliliyin ur tent-turar ara, nettat akked l'USMA, ad taɛer timlilit ara yeɛren ladɣa di Lezzayer, ara turar i Ddar Lbiḍa imahat. Ma d timlilit tis snat ad taɛer diɣenni, nettat akked CRB, d acu di larebɛa ara uraren, voilà. Donc, ad d-nini tarbaɛt n, amek i s-qqaren, larebɛa, ad teṣɛeb kter n Paradou, Paradou akken teẓram, attan di yir lḥala i d-teggra tineggura-yakini, xas tetturar mliḥ, meɛna di yir lḥala i tella. Ad d-sekneɣ kan un peu le classement, ad t-id-nwali lwaḥid, bac ad teẓrem belli, quand même, lferq gar larebɛa akked Paradou d ameqqran. Larebɛa attan tura deg umkan wis 15, nɛedda-d tarbaɛt n la JSK, tɛedda-d zdat n Paradou, xas kif kif tineqqiḍin, d acu tesɛa meilleur goal average i tesɛa la JSK. Donc la JSK attan deg umkan wis 14, u tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, nettat akked Lmuludya n Wehran, akken teẓram. Ma d, donc, larebɛa, nettat attan deg umkan wis 8 s 15 tneqqiḍin, tesɛa, turar 10 temliliyin kan, lmeɛna-s tesɛa snat temliliyin n leɛḍil akken akka d-tettwalim. Donc, voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef temlilit akini i d-itteddun. D yiwet n temlilit ara iṣeɛben, meɛna-s yal yimir, gar-as larebɛa ad d-yaweḍ usleɣmay ajdid Ḥemdi Milud, ad d-yerzu, d netta imahat ara ibedden ɣer terbaɛt, ma yella yebɣa, ma yestenya leɛqed. Ar tura, ar tameddit akini, ulac acu i d-iffɣen uqbel ad nebdu timlilit akki yid-wen, neɣ l'émission akini, tadwilt akini, ur nwala ara kra yeffeɣ-d sɣur la JSK, donc ur nezmir ara ad d-nini ma yella ad yili d Ḥemdi ara iqablen tamsalt, temlilit akini i d-itteddun, neɣ xaṭi. Yernu diɣen ilaq ad istenyi lkunṭra, ilaq ad ɣiwlen, ad uqmen amek i s-qqaren, ad déclarin à la LFP, bac akkenni ad t-validin, bac ad yili, ad yizmir ad iqabel d netta. Yezmer lḥal d Ben Ṣafi ara iqablen timlilit n larebɛa. Ben Ṣafi ixedmen un très bon match, ibeggen-d belli quand même yezmer ad iqabel tilufa. Aṭas n wid i iferḥen s leqdic-is, ɣef wamek i iqubel timsal, aṭas n wid i yeṭṭalaben deg imḍebbren n la JSK bac akken ad yeqqim d asleɣmay amɛiwen, neɣ akya imahat, xas asleɣmay akka ajdid ara d-awnin Mass Milud Ḥemdi, xas ad d-yawi asleɣmay nniḍen, meɛna Ben Ṣafi ilaq ad yeqqim di la JSK, imi i teswiɛin n ccedda d netta i tettaf terbaɛt n la JSK. La moindre des choses, ilaq ad s-fken azal lɛali, ad yeqqim di la JSK. U diɣenni, bien sûr, ma tebɣam ad as-id-nsel d acu i d-yenna di la page officielle n la JSK, yewwi-d awal ass-agi, yewwi-d awal, diffuser-t-id, sɛeddaɣ-awen-t-id ɛla kulli ḥal dans une vidéo, mi nniɣ-as imahat nezmer akka ad d-nɛiwed, ad t-id-nesɛeddi, ma tebɣam ad as-id-teslem i Mass Ben Ṣafi d acu i d-yenna mbeɛd timlilit n yiḍelli, ad as-id-nsel i Mass Ben Ṣafi d acu i d-yenna, asawaḍ ɣur-s, surfet-iyi kan dqiqa, ad d-sɛeddiɣ l'image-ines, u ad as-id-teslem d acu ara d-yini. Voilà. Mass Ben Ṣafi i d-ixedmen la réaction mbeɛd imi tfuk temlilit n la JSK akked Paradou, ad as-nsel d acu i d-yenna, amek i yettwali tilufa. Espérer zeɛma ad nesɛu la confiance kter. Et on espérait ayen yelhan ar zdat. Xas akken les difficultés nettɛici s lexṣaṣ n yimyuraren, tettwaliḍ aṭas n lejraḥ i yellan. Lameɛna ad d-nini lḥemdullah. Nekkni ass-agi nḥewwes ɣef tlata tneqqiḍin. Lḥemdullah, c'est tamezwarut i newwi à domicile, championnat. Tura ṣṣeḥ zdat, xaṭer tura ma yella le prochain match, ilaq ad nenchaîner, ma yella nenchaîner ara ur sɛint ara lmeɛna deg tlata tneqqiḍin i d-newwi ass-a. Dinna ṣṣeḥ, nekkini, la séance n yiḍelli, i truḥ la pression, parce que walaɣ imyuraren amek llan tagnit-nni uheggi. Di l'entraînement tettwaliḍ nhegga les balles arrêtées, tettwaliḍ yiwet tusa-d srid nhegga di l'entraînement. Lḥemdullah, le travail nexdem iḍelli, nexdem aṭas les tirs, les centres, tin tettwaliḍ yusa-d s centre. Zemreɣ ad d-iniɣ walaɣ juste tikkelt-agi, lḥemdullah. En même temps, dinna ṣṣeḥ, pour le moment, JSK, la situation i tella, i ihemmen JSK, JSK ad d-yeffeɣ seg la situation i tella. Wamma nekkni aql-aɣ dagi, ma teḥwaǧ JSK, d aya kan, i tazwart-nni aɛṭi-t ṣṣeḥ. Parce que ilaq ad ḥṣun belli JSK, belli les supporters ur tesɛi ara afud. Les supporters d afud n la JSK. Nessaram ad tili amek llan ass-agi akk les matchs i d-iteddun. Axaṭer, sincèrement, ass-agi ma twalam ata ɛawen-aɣ, imyuraren réagin. Lḥemdullah, nessefreḥ-iten, xas akken ad d-nini, lferḥ mačči d lferḥ meqqren, axaṭer ma nwali la situation n la JSK, mais quand même ad d-nini aql-aɣ contents tura, balak ass-agi, akken qqaren ad ṭṭsen à l'aise, ad sɛeddin tagnit qerriḥen, ad tɛeddi tegnit-nni qerriḥen akken fell-asen. U asen-iniɣ kan un message, mada bya ad tebɛen tarbaɛt la JSK, surtout di Tizi Wezzu, même di berra. Sincèrement, mi nettwali imferrǧen les déplacements, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, méritin aṭas, méritin ayen yelhan, axaṭer nitni ttsakrifin di les déplacements-nsen, wamma déplacement ɣer domicile, ad sen-nefk kan nekkni tiɣri, ad bedden deg terbaɛt-nsen, d tarbaɛt-nneɣ, d isem-nneɣ, u leɛben, tama terbaɛt n la JSK tleɛɛeb i les supporters-ines. Ncallah ad nkemmel akka, u ad bedden yid-neɣ arma d ṭṭerf. Voilà, teslam-as-id, donc, i Mass Ben Ṣafi, d acu i d-yenna ass-akini ɣef temlilit, yenna-t-id ɛla kulli ḥal mi ifuk le match, yenna-t-id di le canal n la JSK s yiman-is, la page Facebook n la JSK. Nenna-yas ad wen-t-id-nessiweḍ quand même, bac ad as-id-teslem d acu i d-yenna Mass Ben Ṣafi. Donc, le match i d-iteddun ad yaɛer, le match n la JSK akked le RC Larbaa. Neḍmeɛ ad kemmlen la dynamique akini, anda i d-iban quand même llan kra les joueurs uqmen, xedmen lmeǧhud-nsen. Buxencuc i d-ibeggnen indirectement, directement, d acu kan, akken qqaren, le chaud et le froid, d ayen yeḥman d wayen semmḍen d Buxencuc. Akka t-id-tettwalim dakini, imi yessuṭi bac ad d-yawi le but. Ata diɣenni dakini, ttṣawur i d-tefka la page officielle n la JSK. U dakini, d lferḥ, imi yefreḥ s le but i d-yewwi Buxencuc, yefreḥ s le but i d-yewwi, bien sûr, di dqiqa tis 76, u d ayen i yeǧǧan, bien sûr, la JSK terbeḥ timlilit i tettraǧu acḥal aya i tettraǧu, tettraǧu timlilit akini tamezwarut, daki deg unnar umenzu n novembre, mi tebda tilɣuɣa, aql-aɣ la 12e journée, xas, yeɛni, c'est un match en retard yeḍran winna. Donc, c'est d ayen yessferḥen aṭas les supporters, les dirigeants, les joueurs, axaṭer le blocage psychologique, tura, ncallah, ad iruḥ. Dɣa, gar les supporters, llan wid yesyan aɣ id-siwlen taggara, ur ẓriɣ ara ttkupin neɣ amek, mais tella Tilli di Bwira i ɣ-id-issawlen tameddit-akini uqbel ad nebdu tadwilt-akini. Nniɣ-as imahat ad s-id-teslem d acu i d-tenna ɣef temlilit akked diɣenni ɣef la JSK, nesqerdec kra tilufa yid-s. Ad s-id-nsel i Tilelli d acu i d-tenna, surfet-iyi kan ad d-saliɣ les images n, surfet-iyi. Mačči ta. Mačči ta. Daki, xaṭi, surfet-iyi dqiqa ad d-saliɣ d acu i d-tenna Tilelli. Ad s-id-nsel dakini. Voilà. Ad s-id-nsel i Tilelli d acu i d-tenna. Azul, azul, anwa i d-yessawalen? Azul, a Dda Muḥ. Lɛeslama, Tilelli, yak? Tilelli, a Dda Muḥ, ça va? Ça va, lḥemdullah, i kemmi, amek i tettiliḍ akkit, ça va? La, ça va. Baqi akka, ça va. Eh ben, lḥemdullah. Iḍelli aql-aɣ mɛa la Coupe du Monde, ça va, ussan-agi. Tettabaɛeḍ la Coupe du Monde, ah? Ah oui, a Dda Muḥ, zemreɣ ad tt-raṭiɣ. Anwa ara tt-yawin, ɛla ḥsab-im kemmini? Nekkini, a Dda Muḥ, acu ttwaliɣ, ttwaliɣ Fransa, Brésil, toujours. Fransa, ah? Kan akka. Ttbanen axaṭer les formes-nsen. Oui, oui. Tturaren mliḥ. Tturaren mliḥ, bien sûr. Ah, d wigi kan i d-yufraren. Sɛan l'entraîneur d lɛali. Awa, sɛan, xeddmen, sɛan axeddim, sɛan, akken qqaren, sɛan la formation nitni, sɛan les joueurs. U sɛan lewzir n ssaɛada ula d nutni, neɣ amek? Ah oui, a Dda Muḥ, tura dayen, Fransa tennum les Coupes du Monde tura. Ṣṣeḥ, oui, absolument. Tuɣal-d ar wennar. Dommage kan ulac l'Italie tikkelt-agi, d aya. Oui, oui, mais malheureusement. Yenna-yak la Coupe du Monde bla l'Italie txuṣṣ cwiya. Txuṣṣ cwiṭ tserrit. D ṣṣeḥ, la, d ṣṣeḥ. Txuṣṣ. L'Allemagne truḥ di premier tour daɣen cwiya kan. Oui, oui. Acu teqqim-d Brésil, l'Argentine, Fransa, nezmer ad d-nini. Tili cwiya. Donc, mais Teggra JSK, amek iḍelli terbeḥ JSK, amek i tɛaceḍ timlilit? Wellah, iḍelli nɛac-itt lɛali, a Dda Muḥ, bien, match lɛali. Oui. Xemmen un grand match iḍelli. Oui. Yes, la page Facebook. Akka, ur lliɣ yessawḍen ar wannect-agi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà, ur ẓriɣ ara amek iḍelli d-ukin, d-dduqsen. Malgré yerna nexser 1-0, nuɣal-d 2-0, 2-1, safi, wala plaisir akk. Absolument. Ẓidanen, yeɛni, fkan-d udem lɛali iḍelli, ça va, ma nkemmel akka, ncallah, ncallah ad d-uɣalen. Ncallah ad dik yid-wi. Absolument, absolument. Ini-asen afud igerrzen, match mazal, match retard. Mazal-asen match retard contre Lmuludya n Wehran. Ncallah ad d-awin les points, ncallah ad nali cwiya, ad nali cwiya, cwiya. Ncallah, ncallah. Les matchs i d-iteddun, normalement, ad ishilen ciṭuḥ, ḥaca win n CRB. Win n CRB d aneggaru, donc, le 24 décembre. Nezmer ad nerbeḥ, ma niwi déclic-agi, ad nebdu akka tura, nezmer ad nerbeḥ ula CRB, normal, ilindi nerbeḥ-d deg unnar. Bien sûr. Bien sûr, yernu daki ara uraren. Daki ara uraren. Xlaṣ, ncallah kan ad ayen yekkes, akken qqaren, yekkes nneḥs-nni deg lestad n Tizi Wezzu leɛca. Ncallah, ncallah. Ncallah, ayen iɛeddan, ncallah tura, ttemyas lxir ar zdat ad kkren tura, tesɛa d acu axaṭer, tesɛa d acu nniḍen ara rjun. Ad rjun ad tekfu, laḥal ad yekfu, D ṣṣeḥ. Les matchs aller, safi, ilaq kan ad d-akin tura xir. Ncallah ad d-akin akken qqaren, d aya kan ad d-nini, ad d-nefk Rebbi tagnit i yella leṣlaḥ. Tanemmirt-im a Tilli. Aya. Ad kemmlen akka, ncallah. Saḥit a Dda Muḥ, ad k-iɛin Rebbi, slama, ajmaɛin. Ṣaḥa, ṛḥem waldik. Aya, slama. Slama. Ṣaḥa. Ɛla xir. Ad s-nini tanemmirt i Tilli, d wi xedmeɣ l'enregistrement akken nniɣ-awen uqbel ad tebdu tedwilt akini, donc tessawel-d, nenna-as ad tt-id-nesɛeddi, bien sûr. Ula d kunwi ma tebɣam ad d-tessiwlem, atan le micro est ouvert, d acu ur ttɛeṭṭilet ara, axaṭer nekkini ma yella llan kra, ma tfuk tedwilt i d-ssawalen. Mbeɛd nekkini c'est un problème, le direct ifuk, acḥal d yiwen ad d-issiwel, ad s-iniɣ semmeḥ-iyi, dayen tfuk tedwilt, ur sɛiɣ d acu i nezmer ad t-nexdem, ad t-enregistriɣ daɣen, ad ǧǧeɣ ar azekka, et cetera, c'est pas possible. Donc, i lweqt akini ihi i d-heddreɣ akka sur un autre sujet-nneɣ, c'est le moment ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temlilit akini i d-itteddun, surtout Larebɛa, akked temlilit n yiḍelli i terbeḥ la JSK, d acu i tettwalim? Neẓra kan yiwet lḥaǧa, aṭas n tiɣriwin i d-ittilin, neɣ aṭas usiwel i d-ittilin bac les supporters ad ddaklen deffir tarbaɛt-nsen, tarbaɛt n la JSK, axaṭer ulac lfayda ma yella, anwi yesɛan lfayda ma yella teɣli la JSK, ma yella mferraqen akkagi les supporters. Les supporters, normalement, ad bedden dima deffir terbaɛt-nsen, ad encouragin les joueurs, akken yebɣu ad ilin wid yebɣan, amek i s-qqaren, ad dirigin la JSK-nneɣ, winna yeffeɣ afus n les supporters, mačči deg ifassen-nsen. Ad tt-idiriji yiwen neɣ sin, wa neɣ wa, c'est la même chose. L'essentiel ad walin tarbaɛt tleḥḥu akken iwata, axaṭer neqqar-it-id aṭas wigi i t-id-nenna, les valeurs vraiment n la JSK d les supporters i ten-yettawin. Wiyiḍ akk i cudden ar udrim, les joueurs cudden ar udrim, ttwaxellaṣen, les dirigeants cudden ar udrim, yettawi-ten nnfeɛ-nsen, bien sûr, ad rebḥen bac ad qedcen, xeddmen, d lḥeqq-nsen, ad awin ula d nutni lfayda, tidi-nsen, c'est normal, ttikin deg uɣeblan, et cetera. Wid diɣen, donc les joueurs, le staff technique, les dirigeants, wid akk cudden, sɛan quand même lxiḍ ar tedrimt i d-ikecmen ar la JSK, ḥaca les supporters. Les supporters, nutni d tikci kan i ttaken i terbaɛt. Ad ruḥen ad déplacin deg lǧib-nsen, ad xellṣen, ad ruḥen ad déplacin, ad feḍren deg lǧib-nsen, ad xellṣen, ad kecmen ar lestad si lǧib-nsen. D acu, tteḥwiǧen yiwet lḥaǧa, ad walin tarbaɛt tleḥḥu mliḥ, ad ferḥen yis, ad uqmen, u ad ficṭin, mi ara ruḥen ar lestad, ad ɛeggḍen, ad ḍsen, ad qeṣṣren, ad ɣennin. Akkagi, surtout la jeunesse, tura leɛbad imeqqren, nekkni nezmer ad nettwali la JSK di tilivizyu, les directs i d-yettilin, Mais les joueurs, les supporters ilemẓiyen, ḥemmlen ad ruḥen ar lestad, asmi nella meẓẓiyit nekkni, nettruḥ ar lestad, nettɛeggiḍ, nettɣenni, neqqar-d awal. Ur ttefḍaḥeɣ ara kullec, mais neqqar-d ula d nekkni i lɛehd-nneɣ, ɛla kulli ḥal, mais tura ça va, lḥemdullah, aql-aɣ bien, globalement aql-aɣ bien, mais nescemmem tasertit di leɣna, mačči ḥaca nekkni, même inaẓuren ttɣennin ɣef la JSK, mi ara ɣennin ɣef JSK, mačči kan d abalun, d ayen nniḍen ttɣennin fell-as. Mais tura, lḥemdullah, ɛla kulli ḥal, tura neḥwaǧ le spectacle. Mi ara tettwalim la Coupe du Monde, tettwalim amek tirebbuyaɛ, amek i ttreprésentint timura-nsent, amek ssefraḥen wid i ten-iḥemmlen, kul yiwen iḥemmel tamurt-is, u nekkni nḥemmel tamurt-nneɣ s l'équipe i nesɛa. Nniɣ-awen-id iḍelli, wwiɣ-awen-id awal, nniɣ-awen la JSK elle a intérêt ad d-ittekki i la Super Ligue africaine akini, deg useggas akini, le mois d'août i d-iteddun, ad tt-lansin, ad ilint trebbuyaɛ, mu d-sélectionner la JSK, ad as-yeɛreḍ ad tekcem ɣur-s. Axaṭer c'est un championnat, les champions, mbeɛd les champions, ẓriɣ amek ad sen-xedmen. Ilaq ad tawiḍ un titre bac ad d-tekkiḍ deg winnat. Un titre plus un titre, voilà. Ur ẓriɣ ara amek tura ad tt-xedmen. La première compétition, d tin ara d-ibeggnen. D tin ara d-ibeggnen, wara d-yekkin, wara d-yettekkin ara, c'est de façon autoritaire ara tt-id-xedmen, d la CAF ara d-idécidin amek ara xedmen. Mais c'est en fonction des résultats, diɣenni l'histoire, le public i tesɛa, aṭas n leḥwayeǧ. Ma yella le public ixuṣṣ-itt i la JSK, ad d-yesbin tura akka tesɛa le public ayennat, ça intéresse la CAF ad d-tekki la JSK. Mais ma yella le public, ma yella le stade ur ttruḥun ara yimsebɣiyen, ur ttruḥun ara les supporters, c'est un problème. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Donc, d acu ara d-yessaram fak, balak, nniɣ-awen ass-agi uɣaleɣ-d spécialement kan bac ad nsel i la réaction akini Ben Safi, donc, u diɣenni ad nexdem le direct-nneɣ akken nwulef, ilaq ad t-id-nexdem. Ttwaliɣ Concorde City, azul, la belle époque, d ṣṣeḥ. La belle époque, asmi yella Dali Racid, Baris, Ɛennan, ad t-irḥem Rebbi, Dali Racid, ad t-irḥem Rebbi, voilà, d wikini i d les joueurs, la génération-nneɣ i nḥemmel, les vedettes-nneɣ, d wikini, d Ḥanaci, d Larbès, Mengelti, umbeɛd, ɛla kulli ḥal, d wiyaḍ nniḍen, la génération-nneɣ. Mi nekkni, i teswiɛt-nni, d acu i ɣ-iceɣben? I ɣ-iceɣben ay les joueurs. Est-ce que les joueurs ils sont bien? Est-ce que ur ten-ixuṣṣ ara kra? Est-ce que tturaren bien? Hada ma kan, ur ɣ-d-tuqiɛ ara deg wayen nniḍen. La gestion-nneɣ, icebba-d Rebbi teswiɛt-nni yella d Ben Qasi, i d-icebba Rebbi yella. Donc, nekkni ur ɣ-d-tuqiɛ ara la gestion, ur nkeččem ara la gestion. Tura ma gérin bien neɣ ur gérin ara bien, l'essentiel nettwali tarbaɛt n la JSK tleḥḥu akken iwata. Tura ad d-nuɣal à la Coupe du Monde, il y a les premiers résultats, déjà les huitièmes de finale ḍrant-d iḍelli. Pays-Bas tqualifié zdat Marikan, 3 buts à 1. L'Argentine tqualifié diɣenni à les quarts de finale, 2 buts à 1 i terbeḥ contre l'Australie. Ass-akini Fransa tqualifié zdat la Pologne. Tura akkagi ẓriɣ d ayt i tneqsem akka, drus n wid i d-yuqmen ar dakini. Ttwaliɣ yenna-d Concorde City, tanemmirt-ik. Donc England 3-0, hein. 3-0 contre le Sénégal, c'est dommage pour le Sénégal, hein. Donc ad tt-éliminer. Ẓriɣ, est-ce que ifuk le match neɣ xaṭi, à Concorde City, mon ami? Ini-d kan, dinna di le Top Chat, est-ce que mazal yettkemmil le match normalement, neɣ qrib ad ifak, qrib ad yessali? Icba-d Rebbi qrib ad yessali, axaṭer à 20 heures yebda, il est 21 heures 27, donc ad yili qrib ad ifak, qrib ad tfak temlilit. Ma twalaḍ qrib ad tfak temlilit neɣ tfuk akya, xdem-iyi-d un signal dinna, ad nwali amek. Bien sûr, azekka ad d-ilint temliliyin nniḍen n la Coupe du Monde, heggaɣ-d dakini, heggaɣ-d normalement, aywa, atta dakini, timliliyin uzekka, Japon contre la Croatie, le Brésil contre la Corée du Sud. Azekka tikini. Slazekka, Lmerruk ad turar nettat contre l'Espagne. Lmerruk, donc, i d-mazal kan tura, ma yella kra, ad tɛeddi les quarts de finale. Portugal akked la Suisse. Ma d ass n lǧemɛa, 9 décembre, Pays-Bas, l'Argentine, tikini, icba-d Rebbi, mbeɛd les quarts de finale. Ssawḍen ad uraren les quarts de finale. Donc, ini-d kan à Concorde City, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ma yehda-k Rebbi. Ini-aɣ-id ma yella ifuk lmatch n England akked Sénégal neɣ xaṭi. Voilà, d acu ara d-iniɣ, balak kan, en attendant ad ifak le match akini, ad ɣ-d-yini Concorde City ma yella ifuk le match neɣ, icba-d Rebbi ttwalit. Donc, s yal yimir, ad d-nefk kra les informations. Tamezwarut, l'information akini i yeɛnan d'intérêt général, d akini di Tizi Uzzu, lwilaya n Tizi Uzzu. Donc, yeffeɣ-d l'avis de coupure akini n la direction de distribution n Tizi Uzzu. Azekka, n wass n 5 décembre, ɣef 9:30 alamma d 3:30 tmeddit, ad ilin leqdicat neɣ des travaux de raccordement et de maintenance, de raccordement normalement, ara yeɛnan, oui, taɣiwant n Sidi Neɛman. Donc, ɣef wayakini, ad tkupi trisiti di tama-yakini, Sidi Neɛman, Wlad Warat, Zebbuǧ Kara, Draɛ Xlifa, Bumhala akked di Mexlef. Donc, azekka ad d-tili une coupure de courant di tama-yakini, ɛla ǧal lexdayem ara texdem Sonelgaz de l'entretien, le réseau-ines, donc, di tama-yakini, di tama n Sidi Neɛman, taɣiwant n Sidi Neɛman. Donc, ad tili une coupure de courant, c'est bien de savoir ayakini. Saki yeffeɣ-d lexbar yesseḥzanen, bien sûr, d yiwen umusnaw, umejjay ameqqran, donc, Mass le professeur Saɛid Ciban, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Professeur Saɛid Ciban, c'est un grand spécialiste n wallen. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi, 97 iseggasen di leɛmer-is. Yeqdec ama di tujya, dans la médecine, donc, c'est un ophtalmo, c'est un professeur meɛruf, ma ɣur-neɣ, ama di tmura n berra. U diɣenni d amusnaw n ddin diɣenni, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Wa d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, donc, professeur Saɛid Ciban, i yewwḍen leɛfu Rebbi ass-akini. Voilà, donc, d wakini kan i d-heggaɣ i wass-akini. Tura, timliliyin i d-itteddun, 13e journée, le 7 décembre akini, ass n larebɛa. Umbeɛd la 14e journée, le 11 décembre, anda la JSK ad terzu ar Magra. Umbeɛd match retard, ad turar match retard di Wehran. Ass n 20 décembre, ad terzu ar dihina, 20 décembre. Umbeɛd, timlilit taneggarut ad d-tili dakini, 15e journée, ass n 24 décembre, ad d-terzu ar dakini s CRB. Ar unnar umenzu n novembre, cfiɣ-as yiwen ubrid rzan-d ar daki rebḥen-aɣ, yiwen ubrid nerbeḥ-iten, terbeḥ-iten la JSK, mbeɛd les supporters rẓan toute la galerie-nni winat, malheureusement, c'est un mauvais souvenir, cfiɣ-as-id mliḥ winna. U diɣenni ur tettut ara, ass n 17 décembre akini ad terzu ɣer Ɛin Defla, anda la JSK ad turar les 16e de finale, nettat akked terbaɛt umi qqaren Skaf Lexmis, Skaf Lexmis, Xmis Melyana i d-icebba Rebbi. Donc, ad uraren dinna les 16e de finale, ilaq ad tkalifyi ar zdat, ou pourquoi pas ad tawi la Coupe d'Algérie aseggas-agi, axaṭer tilɣuɣa am wakken truḥ-as, am wakken truḥ-as, ulac ṭṭmeɛ aṭas, nekk personnellement ur sɛiɣ ara ṭṭmeɛ aṭas bac akkenni la JSK aseggas-agi ad tawi championnat, mais on ne sait jamais. De toute façon, Yazid Yarichène yenna-d belli Ḥemdi Milud fkan-as parmi les objectifs ad ifak di le podium. Amek, ur neẓri ara. Bon, c'est vrai, jusqu'à présent, les mauvais résultats i texdem la JSK, mais yezmer lḥal ad d-tuɣal ar zdat, voilà, ulac, ilaq ara yiwen ad iqḍeɛ layas, ilaq ara ad iqḍeɛ layas ar zdat, yezmer lḥal ad d-tuɣal, wa d-tawi amkan-is di la fin du championnat. Voilà, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen akkit wid i d-yeqqimen. Ah, yenna-d dihna, il reste 15 minutes. D'accord, d'accord, d'accord. Donc, mazal, mazal pour le Sénégal, icebba-d Rebbi, dayen télémini, 3-0, mačči d akellex, ah, yernu Legniz, Legniz rrbeḥ, mačči d la tchetchi akken qqaren akken. Voilà. Voilà, akkagi, ad nfak kan s wayakini, ad wen-iniɣ, neɣ ad nernu ciṭuḥ, ad neṣber ciṭuḥ, balak ad neṣber ciṭuḥ. Ad nwalit d acu ara ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Qqimet-d, qqimet-d yid-i, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. kan i d-yeɣli lexbar akini, i walaɣ teddifuzi-t-id la direction de la culture n Tizi Wezzu, i d-yeqqaren belli anaẓur ameqqran Farid Ferragi akked l'orchestre ara t-id-iɛiwnen ad xedmen snat tmeɣriwin, ass n 6 akked 7 janvier, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, ɣef saɛtin d uzgen. Donc, i tura, markiwet-tt i l'agenda-nwen, ma tebɣam ad teslem, ad twalim, u ad teslem i ccna n Farid Ferragi, la chanson sentimentale n teqbaylit. Donc, tuli, walaɣ, teffeɣ-d l'information akini, waḥed, teffeɣ-d ɛla kulli ḥal waḥed n 7 swayeɛ akini, armi d tura i d-tewweḍ, xas tettɣawal internet, meɛna armi d tura i d-tewweḍ lexbar akini, Farid Ferragi ad iɣenni ass n, acḥal akini, ass n 6 akked 7 janvier. Deux galas, ixeddem deux galas, ɛla kulli ḥal, mkul aseggas ixeddem deux galas, tikkelt akini ad t-ixdem ass n 6 d 7 yennayer 2023. C'est l'occasion ad s-tinim bonne année, wa wen-yini bonne année. Voilà, nettkemmil. Ula d l'Olympique Aqbu txeddem yiwen leqdic lɛali, d lɛali, ad d-nettak akka i tikkelt ar tayeḍ, ticki ad d-iwweḍ l'annonce neɣ ayen d-iḍerrun dihna deg Uqbu, ad turar, donc ass n 6 décembre akini ɣef saɛtin, deg unnar l'Unité Maghrébine, Stade l'Unité Maghrébine de Béjaïa. Le match en retard-ines n la septième journée akk d terbaɛt l'US Berhoum. L'US Berhoum i s-qqaren, donc c'est l'interrégion. Voilà, nettmenni-as, bien sûr, l'Olympique d'Akbou. Bac, akken teẓram, tɛedda di la coupe, tekkalifyi, u nettat ad turar timlilit ass n 18 dakini deg unnar umenzu n novembre, normalement ara turar. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad t-id-awiɣ. La page officielle-ines i d-yeffeɣ usali-akini i d-yeqqaren belli l'Olympique d'Akbou, l'interrégion, tetturar, ad turar timlilit yettwawexxren nettat l'US Berhoum. Voilà, tura ilaq kan ad d-nini attan deg umkan wis tlata di tilɣuɣa, mbeɛd la huitième journée, donc Tilɣuɣa, anda la JS Ǧiǧel nettat i d tamezwarut s 17 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id Libe Lexḍariya s 16 tneqqiḍin, l'Olympique Bexbu tesɛa 15 tneqqiḍin, meɛna tesɛa timlilit akini n leɛḍil. Ma terbeḥ-itt, ad tɛeddi d tamezwarut. Malheureusement, tin i d wara turar, ad turar nettat l'US Barhum deg umkan wis rebɛa, tettabaɛ-itt-id deffir s 13 tneqqiḍin. La JSM Bjaya tṣubb, tewweḍ armi d l'interrégion. Malheureusement, twalam ar wanda tessaweḍ, ticki yella une mauvaise gestion, mauvais les joueurs, iɣeblan, et cetera. La JSM Bjaya tṣubb alammi d l'interrégion, attan deg umkan wis xemsa. L'USM Sétif, ma tecfam, l'USM Sétif, lweqt-is tetturar xir l'Entente n Sṭif n tura. Iba attan deg umkan wis setta i l'interrégion. Yeɛni d lɛali ad teslem akk d acu kra trebbuyaɛ, même le MOB Béjaïa attan deg umkan wis 14 i l'interrégion. Attan deg umkan wis 14. CAB Bordj Bou Arreridj attan deg umkan wis 15. Pratiquement ruḥent ad mmtent trebbuyaɛ-agi ma tkemmel akkagi. CAB Bordj Bou Arreridj niqal i d-iruḥen texdem match nul dakini contre la JSK. Attan deg umkan wis 15. Voilà, Msila attan deg umkan wis 11, MB Bouira deg umkan wis 10. Vraiment, mi ara twaliḍ l'USM Béjaïa, l'USM Sétif, l'USM Sétif meɛrufet. Ma tecfam l'USM Sétif, akam le MOC, akam, ar wanda qqlent akk trebbuyaɛ-akini, l'ASMO, l'ASMO, anda d ṣṣbeḥ. C'est pour ça, il faut faire attention. Ilaq imdanen ad qqimen, ad supportin tarbaɛt n la JSK, ur ilaq ara ad tṣubb. Ma tṣubb, ad tkemmel ad tṣubbu. Ma tṣubb, ad tkemmel ad tṣubbu. Ulac wa ad tt-id-yerren. C'est pour ça, c'était le sauvetage akini n Mobilis, c'est un cadeau, vraiment un grand cadeau i xedmen i la JSK bac ur tettruḥ ara, bac ur tettruḥ ara umezruy-ines, tesɛa amezruy d ameqqran, mačči di Lezzayer kan, même i tmura n Tefriqt. C'est pour ça les supporters ilaq ad qqimen deffir la JSK, ur tt-ttaǧǧan ara ad teɣli. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ur ẓriɣ ara, ulac wi d-issawlen, aql-i heddreɣ weḥd-i dakini. C'est vrai, tellam-d yid-i, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Mi ttagadeɣ diɣen ad tili une déconnexion, donc il vaut mieux ad neḥbes dakini. Hatan d'ailleurs, aql-i sɛiɣ un blocage, un petit blocage dakini. J'espère ad iruḥ. Voilà, xaṭer ticki mlilen les logiciels, kul yiwen yekkat ad yawi i yiman-is tilufa. Voilà, d acu nniḍen, mazal mkul ass qqareɣ-as ad organisiɣ cwiya tilufa. Malheureusement, aṭas iɣeblan i nesɛa tineggura-yakini, donc ur nessaweḍ ara ad norganizi akken ilaq timsal. Voilà. D acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ttuɣ d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Voilà. Ttuɣ ur wwiɣ ara awal ɣef winnat, ɣef Larebɛa i d wara turar la JSK, ur ilaq ara ad tettum belli c'est la quatrième attaque di le championnat i tilɣuɣa s 15 n yiswiyen, deffir n Sṭif 21, CRB 16, la JS Saoura 16. C'est une bonne défense dernier. Tmanya les buts. Voilà, le dernier match i turar la JS neɣ l'RCA, Rapide de Larbaa, contre l'USM Khenchela, terbeḥ-itt xemsa yiswiyen ɣer yiwen. Ma d la coupe, télimini Ɛin Ṣefra, CRB Ɛin Ṣefra, s 4 yiswiyen ɣer ulac. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ. U Concorde City, ur yi-d-tenniḍ ara ma yella ifuk lmatch neɣ xaṭi, neɣ imahat truḥeḍ akk-ya. Ẓriɣ ara ma tzemreḍ ad iyi-d-tiniḍ ma yella ifuk lmatch n England. England akked, voilà, ẓriɣ ara ma tzemreḍ ad iyi-t-id-tiniḍ. Bac ad t-id-nanunsi akka dakini, donc England akked Sénégal. Est-ce que dayen, mais normalement, d l'Angleterre ara yekkalifyin. Voilà d acu ara d-nini ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.